Helo a chroeso i São Paulo, dinas mwyaf Brazil. Cwbl o ffeithiau chi amdano São Paulo. Mae fwy o bobl o'r enw Paulo yn byw yn São Paulo na enw'r arall yn y byd. Jocan, mae ddim yn wir. Fy enw i'w Nanw, a ar y funud dwi'n teithio de America am rhyw 5 mis. Hipster as Yn 1959, yn etholiadau Cyngor Sir, mae brwydr yn erbyn corruption, nath rhan fwy o bleidleisio fynd i rhinoceros yr enw Castle. Mae hwnna ddim yn joc. São Paulo hefyd yw cartre rhan fwy o bobl o Japan tu fas o Asia. So ni am fynd i'r Japanese district o'r enw Liverpool, Japanese district mwyaf tu fas o Japan. Fi'n gofio chi'n meddwl, pam ydych chi'n mynd i Japanese district pan chi yn South America? Ond mae yna ddau reswm. Un, fi'n vegetarian, ond mae South America ddim yn vegetarian friendly. 2, Harry Ramen, so don't judge me. Dyn ni 'di cyrraedd Liverpool, so nawr ni angen ffindio rhywle i fwyta. Dyn ni 'di dewis dod i Asga, lle ni 'di clywed sy'n mwyn dda, a na fi wedi ffindio fe, so actually worked out well. So fi wedi ordro'r bwyd, fi ddim yn cofio beth oedd yn efo nawr, a fi'n eitha siŵr bod e'n chicken based. Ond nes i ofyn am ddim ci, so I feel like, well, fi wedi trio fy ngorau i fod yn vegetarian. So, gen i weld. Mae'n edrych yn delicious gen i. Oh yeah. Yn i drio bach. Dim ffordd elegant really o fwyta ramen ar camera, so fi'n really sorry. Definitely efo rhyw fath o chicken flavour. Ond delicious. Dim da fi absolute cyliw beth yw hwn, so os mae rhywun eisiau dweutho fi beth yw fysa hwnna'n gret. Newydd gorffen y ramen, oedd e'n really nice, ond fi mewn massive food coma. Os ydych chi yn São Paulo yn edrych am ramen, stewch chi fan hyn. Nathon ni mynd i lle o'r enw Ramen Asga, a oedd y ramen yn lush. Really delicious, a 48 real, so rhyw 12 pint am 2